Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó Aklúnɔzán gbe, azǎn 4gɔ́ ɖo Lidósun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwé gbe tɔn, bó ko ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jló linlin a nɔ ɖó, bɔ linlin énɛ́ nɔ xlɛ́ ɖɔ jló a kún ɖo wǎn yíyí sín xó ɖě ɖɔ wɛ ɔ́, linlin mɔ̌hunkɔtɔn a ɖǒ ná ɖe sín ta towe mɛ. Bó ka ná tunwun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jló akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ, ɖó ɖěe a nǎ lɛ́ vɔ́ to nǔ towe lɛ́ɛ bǐ xwí gbɔn ɔ́, é nɔ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, xomɛsinsin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖo égbé. È ma ka cí te kpowun bó bló nǔɖé ɖó xomɛsinsin wú jajaja ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozo kanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló émí ná zɔ́n bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nǔ tɔn ka ná jɛ hwɛ ɖésú tɔn jí dandan ján wɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǐ nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, bónú bó ka syɛ́n fɛn kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ zé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛɖé kún ka ja zǐzé xá we gbé ó, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe jí ɖó hwɛ ɖésú bó ma ɖe jí ɖó mɛ ɖěvo wú ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí wěɖobú lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí émí ná kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ ɖagbe nú émí. Có a ka ná tunwun ɖɔ jló ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, bó nɔ ná mɛ ta ɖagbe ɔ́, é ɖɔ émí ná ná we ta ɖagbe bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ bɔ ta ɖagbe, akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ gěgé ná jɛ alɔ mɛ nú we. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a ɖó ganjí ɖo agbaza mɛ hǔn, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló sport kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agǎsá lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, mɛ e kpó mi kpó kó ɖo yiyi wɛ, bɔ mi ma ba bó ní nukún we ní tunwun ǎ, nukún atɔn ní tunwun ǎ, è ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, hwenu ɔ́ su bɔ mi ná ɖe miɖée xlɛ́, bónú nukɔn yi ná dó tíin nú wǎn yíyí mitɔn. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, linlin towe lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jló a nǐ mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é ján lin kpɔ́n a nɔ ɖe. É ka ná wá ɖɔ jló a nǎ mɔ mɛ gěgé, bɔ mɛ e a ka ná zé ɔ́, é ka ná ɖo ta towe mɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, bó lɛ́ vɔ́ nǔ bǐ xwí to ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É nɔ ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́, égbé tɔn ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ǎ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná ba mi ná bló plaisir nú miɖée tawun. Bɔ asú mitɔn alo asi mitɔn é ná tunwun ɖɔ jí énɛ́ ɔ́, émí ná sɔ́ hwɛ énɛ́ ɔ́ sɔ́ kɛ mi, bɔ nǔ e mi ba ná bló, ná bló plaisir nú miɖée ɔ́, mi ní bló. Énɛ́ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nylá nú we ɖěbǔ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ó. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn, ɖó mi ɖo gǎn dó wɛ. Gǎndídó mitɔn ɔ́, é ka ná nyí nǔ bó ná kpa mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. A ka ná tunwun ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, sport wɛ a nǎ bló, bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo agbaza mɛ. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, planète Jupiter ɔ́ ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ jló émí ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wǎn yíyí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n yě tɛ́ntin dandan ján wɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ bó ná sɔ́ su tawun. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ jí akwɛ́ sín akpáxwé tɔn ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ zán, bó ka tunwun ɖɔ jló émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, mǐ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Có a ka ná vɔ́ tunwun ɖɔ jló ní a jǎ xo ɖoŋgɔgba ɔ́, wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ jló mi ná kpé mɛ ɖagbe gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́ ɖiɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, émí ná gɔ́ alɔ mɔ̌hunkɔtɔn nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Vénus ɖokpó ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló émí ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́ ɖě ná hɛn akwɛ́ wá gbɔn nú mi ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ná lɛ́ vɔ́ dɔn mi bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ zán akwɛ́ wutuwutu ɔ́ nɛ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí sport bíbló ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ mi ma dó vɛ̌ ná ǎ, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí hɔnklíklí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná nyí ɖɔ jló a nǎ jɛ nǔ xo kpɔ́n jí. Éeǒ, má bló a? Ɛɛn, má bló. Énɛ́ ɔ́, nǔxixo kpɔ́n énɛ́ ɔ́, é ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mi ná wá jɛ nǔ vɛ́ dó miɖée jí, é ka nyí walɔ ɖagbe ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Bó ná ɖó énɛ́ kpɔ́n blɔ́ jí, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖé kún jlɔ́ ɖo fínɛ́ dín ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we bɔ taɖagbe ná tín nú we, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tín nú mi, bɔ mi ná kpé mɛ e ná nyí mitɔn ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé a nǎ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú ná jínjɔ́n xwé towe gbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ tafɛ́nmɛ ɔ́ ná sukpɔ́ nú we. È ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó xomɛsin ɔ́, nǔ e ná zɔ́n xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí ahannuzɛ xwé wú, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, bɔ a nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌ kpódó walɔ mɔ̌kɔtɔn kpó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, è ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ní kpé mi ɖo xwé ɔ́ gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è nǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, a nǎ ɖó mɛɖé, bɔ mɛ ɔ́ ɖo wǎn yí nú we wɛ. Ɖě é ka ná ɖɔ gbɔn nú we ɔ́, é jɛ́n má tunwun ǎ. Má ma gbɛtɔ́ ɖo te fɛɛ din bó ɖo wǎn yí nú we wɛ bó ka yí wǎn nú we ɖó nǔglɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ko ɖó kpó mi kpó kó ɖo akwɛ́ xó ɖé, bɔ mi ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó nukún wɛ ɔ́, mi ná tunwun akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ alɔ mɛ nú mi. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Vénus ɖokpó ɔ́, éyɛ́ sú ɖɔ émí ná lɛ́ gɔ́ alɔ nú mi. Amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpódó azɔn e nɔ dó mɛ ɔ́ kpó. A tunwun mɛɖé bɔ é ɖo azɔn e nɔ dó mɛ ɔ́ jɛ wɛ hǔn, nɔ zɔ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn kpɛɖé. Égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná ɖo tají nú mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná kpácá we ɖo égbé ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Bónú mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ e ɖó nukún a ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ alɔ mɛ nú we, bɔ nǔ e a ba bó ná bló ná hɛn kpé bó ná nyí biblótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí hweví ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí è ɖɔ ɖiɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tín nú mi, bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí xomɛsin wínníwínní e nɔ wá lɛ́ɛ ɔ́, mi kún ná nɔ lɔn nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé, bónú mɛ e ná nyí asú nú we alo asi nú we a nǎ wá kpé. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mɛ, bɔ akwɛ́zínkan mɛtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ hú mɔ̌. Amɔ̌ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě byɔ́ mɛ è ɖe kpowun wɛ ɖɔ jí xomɛsinsin ɔ́, è nǐ jó dó ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ taɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí, bónú Paskwa sín xwe élɔ́ ɔ́ ní nyí xwe ɖagbe nú mǐ, bónú linlin mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ní wiwa. É ná cɛ nú mi.